Dyma'r myfyrdod ar gyfer Mehefin yr 11. Gair o ras i ddechrau. Bydded ni gyd dderbyn bendith o'r oedfa newydd yma. Bydded ni'n gyd brofi dy ysbryd yn cerdded yn ein plith, a bydded ni dyfoli mewn modd sydd yn deilwng ohonot. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ni ddarllen darn o'r lyfr Samiwel o'r bennod gyntaf. Saul a Jonathan, mor anwyl, mor boblogaidd, gyda'i gilydd wrth fyw ac wrth farw, yn gyflymach nag eryrod, yn gryfach na'r llewod. Ferched Israel wilwch am Saul, fe oedd rhoi dillad drud i chi, a thlysau air i'w haddurno. Mae'r arwyr dewr wedi syrthio yn y frwydr, mae Jonathan yn gorwedd yn farw ar y bryniau. Dwi'n galaru ar dy ôl di, Jonathan fy mrawd, roedd ti mor anwyl i mi. Roedd dy gariad di ata i mor sbesial, roedd yn well na chariad merched. O, mae'r arwyr dewr wedi syrthio, mae'r arfer hyfel wedi mynd. A dwi'n mynd i'r un bennod am destun i'r un llyfr mae'n ddrwg dy fi i'r 9fed bennod. Dafydd anfonodd ac agyrchodd Mephiboseth. Mi fyddwn yn defnyddio cymeriadau a hanesion o'r Beibl i ddisgrifio ambell sefyllfa. Enghraifft, os gwelwn ddyn yn fawr i ffydd, dywedwn fod ganddo ffydd fel Abraham. Yr hwnna eith allan heb wybod i ba le roedd yn myned. Pa welwn ni rhywun am yneddgar, fe ddywedwn fod ganddo amynedd Job. Ar ôl stori fawr Job. O'r ochr arall, rhywun na hoffwn yn fawr, mi alwn hi yn Jezebel, gwraig ddrwg Ahab. Pan fyddwn yn eisiau pwysleisio gyfeillgarwch rhwng dau, troi'r Beibl nawn ni sôn am hyn. Dau o wir ffrindiau, mae nhw fel Dafydd a Jonathan. Cyfeillgarwch nodedig iawn fydd rhwng y ddau yma. Fe ddechreuodd pan oeddent yn ifanc iawn, a ddarhau tra by'r ddau byw a mwy na hynny. Bugail syml oedd Dafydd, a mab y brenin oedd Jonathan. Rhyfedd fod y ddau yn ffrindiau o gwbl. Yr oedd Saul y brenin wedi troi yn erbyn Dafydd, ond hynny roedd ei fab Jonathan yn parhau i garu Dafydd. Ac mewn dyddiau pan fyddai dad wedi bod yn ddigon parod i ladd Dafydd, fe aeth Jonathan yn gyfrinachol i'w gyfarfod, ac fe dyngodd y ddau y byddent yn ffyddlon i'w gilydd am byth, ac yn ffyddlon i'w plant hefyd. Boes yn gwneud cyfamod a'i gilydd. Llithrodd y blynyddoedd heibio. Aeth y brenin yn dipyn o'r meswr. Aeth ymladd ar y fela, a lladdwyd Saul a'i fab Jonathan hefyd. A'r stori ymlaen i adrodd am Dafydd yn dod i orsedd Israel. Roedd yn frenin da, a llwyddodd yn ardderchog. Gwnaeth Sawl cytundeb tra roedd yn frenin, ond ni anghofiodd y cytundeb a wnaeth yn llanc ifanc gyda Jonathan. Yma cawn ef yn holi ar ddechrau'r bennod, a oes un eto wedi ei adael o di Saul, fel y gwelwyf drigaredd ag ef, mwyn Jonathan. Cafodd ateb gan un o hen weision Saul, Siba. Dywedodd hwnnw fod yna fab i Jonathan yn fyw, ond ei fod yn glwff. Mephiboseth. Cafodd Dafydd wybod ble roedd e. Buasai Saul wedi gwawdio'r bachgen cloff, difformed. Ond ni welodd ef na Jonathan y bachgen felly. Ei marwolaeth hwy achosodd i glofter, ei difformity. Pan glywodd nyrs y plentyn bach am ei marwolaeth, ffodd gyda'r bychan ar ei sgwyddau yn ôl arfer y dwyrain. Ond yn ei bris i achub y bychan, fe faglodd a syrthiodd y bachgen. Dyna pryd yr anafwyd ef, a thyfodd i fyny gyda'r nam yma ar ei gorff. Nid plentyn am ddifad yn unig oedd, ond plentyn a nam ar ei gorff, a hynny mewn dyddiau pan olygau hyn ddim ond dirmig a gwawd pawb. Does dim rhyfedd naw iddai Dafydd amdano. Mewn unigedd y tyfodd i fyny, ac ni fyddai cefnogwr mwyaf Saul wedi meddwl a wneud Mephiboseth yn frenin. Fe ddarganfu Dafydd ble roedd Mephiboseth ac anfonodd amdano i'r plas. Mi arof i ti holl dir Saul, a thiafwyd ei fara ar fy mwrdd i yn wastadol. Ac felly'n union y bu hi. Fe gafodd diroedd a meddiannau gan Dafydd, ond mwy hefyd.
a Mephiboseth a drigodd yn Jerusalem canis wrth fwrdd y brenin, yr oedd fe yn bwyta yn wastadol. Nawr, mi hoffwn ni nodi un neu ddoi o bethau o'r stori. Yn y lle cyntaf, mor ffyddlon y byd Dafydd yw air. Yn sicr, dyma'r peth blaenaf yn yr holl hanes yma. Pan addawodd i Jonathan y byddai'n dda wrth ei ddisgynyddion, dyn tlawd oedd e, llanc o fugail. Hawdd oedd iddo wneud, ond erbyn hyn mae'n frenin. Mae'n nŵr ag awdurdod ag allu. Wedi'r cyfan, bechgyn oedden nhw, pan wnaed y llw ar cyfamod. Pwy fyddai'n gweld bair am anghofio, ond ni anghofio Dafydd. Bu'n ffyddlon i'w air. Yr un oedd i galon e pan oedd yn fugail neu yn frenin, tlawd neu gyfoethog. Gwahanol iawn yw dynion yn aml. Sawl un addawodd pan nad oedd mewn iechyd llawn tybed fel hyn. Os cael ddod o'r gwely yma, mi fyddai'n fwy gofalus, yn fwy ffyddlon ac yn y blaen. Yn araf daw i iechyd yn ôl ac yn mynd allan, a sawl tro'r anghofiwyd y llwy fod yn ofalus i fod yn ffyddlon. Yna ambell fachgen ifanc yn cychwyn allan, breuddwydiom ddringo'r ysgol, ac os y gwnae ni newidiaf i ddim. Daw llwyddiant a chyfoeth, a chymaint y newidia. Un o'n nodweddion mawr Dafydd oedd fod yr addewidion wnaeth pan yn dlawd ac isel ei fyd yn cael ei cofio a'i cadw ganddo pan yn frenin yr orsedd Israel. Ond nid yw hyn yn adlewyrchiad o'n perthynas ni ar arglwydd Iesu Grist. Mae e'n ffyddlon i'w air a'i addewid. Fel Dafydd, fe roi syriesu'r addewidion hynny pan oedd yn dlawd ac isel, pan oedd yn ŵr gofidus a chynefin adolyr. Cafodd ei eni ymhreseb anifail mewn beidi. Be rhaid i'w deulu ffoi yr aifft, mab i refugees, ffoaduried. Mab i saer cyffredin o hen bentref bach Nazareth. Dechrau o bregethu, ac ar y cyfan gwawd a dirmig gafodd. Yn arbennig felly gan yr awdurdodau ac yn y diwedd, pan welsant ei fod yn ormod y niwsans, fe symudwyd yn effeithiol iawn o'r ffordd. Dyna'r un arroddodd yr addewidion hyn. Te bynnag y byddo 2 neu 3, bydda fi yno yn ei bendithio. Cymerwch gysur, mi fi orchfygais y byd. Yr wyf yn rhoddi chwydang nefedd. Mae fi a fyddaf gyda chi hyd diwedd y byd. Diwedd y byd, eithir wedi'r pethau hyn. Heddiw y byddi gyda mi ym yr adwys. Mi a ddeiaf drachefn, ac a'ch cymeraf chi ataf fy hun. Y gŵr tlawd, y saer, y gŵr gofidus, cynefin a dolyr, a ddawodd. Heddiw mae ynter ei orsedd mewn gogoniant. Pwy welai fai arno am anghofio'r byd yma a roes gymaint o boen a gofid iddo. Ond mae'n ffyddlon i'w air, ac heddiw tywysog y gogoniant sy'n cyflawni addewidion y saer i ni. Mae gan elfed emyn, gwrandewch ar yr ail bennill. Mae gweithwyr gorau'r ne yn marw yn ei gwaith, ond eraill ddawn ei lle ar hyd yr oesoedd maith, a ffyddlon i'w addewid fri yw'r hwn a fi'n sylfaenu'r tŷ. Fe welwn ni yma hefyd fel y bendithiwyd un o blegyd rhywun arall. Fwy nag unwaith yn y stori yma cawn y geiriau mwyn Jonathan. Cafodd Mephiboseth diroedd a meddiant, cafodd eistedd wrth fwrdd y brenin mwyn Jonathan. Cafodd Mephiboseth gysgod cyn hyn, a phawb yn ei helpu oherwydd ei anffawd, ond cafodd law Dafydd. Nid oherwydd ei anffawd, ond am fod Jonathan yn dad iddo. Nid yw hon ond un enghraifft ymwydd llawer yn yr Hen Testament o un yn cael bendith oherwydd arall. Yn Genesis 19:29, Duw yn achub Lot a Sodom oherwydd Abraham. Ond pan ddinistrio Duw drefydd Dyffryn, cofio beth roedd wedi addo i Abraham, roedd wedi achub Lot o ganol y dinistr, mwyn Abraham. Genesis 39, Potiffar yn gwneud Joseph yn arolygwr ei dŷ, roedd yr arglwydd yn bendithio tŷ reifftiwr, mwyn Joseph. Yna, llyfr cyntaf Brenhinoedd o'r 15 bennod, y weddw o Sorepta yn cael ei bendithio oherwydd Elias o proffwyd. Ddaeth y blawd yn y potyn ddim i ben, a wnaeth yr olew yn y jar ddim darfod. Genesis 18,
Abraham yn eiriol ar ran Sodom a Gomorra. Beth pe bai yno rai 10, 50, 40, 30, 20, 10? Ni stefethaf mwyn y 10. Fe gaeth pawb fyw mwyn y 10. Beth yw dyled yn capelu'r bobl hynny ddoi a gerddodd gyda Duw? Eraill a lafur iasant a nina aeth I mewn i'r llafur hwyr. Mae'n wir i'r gwrthwyneb hefyd cofier. Fe all melltith ddilyn beth nawn ni ar ein plant. Y tadau a wytasant rawnwyn Sirion, Hiroshima, Nagasaki, Chernobyl. Siopau betio yn drwch, a falle na dawn ni ddim iddyn nhw, ond mae'n beth mor gyffredin i'n plant, a siop Smiths, ni wnaeth hynny. Roedd cyfeillgarwch Dafydd a Jonathan yn fawr, ond nid oedd Ronin yn llai at Mephiboseth drian. Yma dysgu'r gwirionedd oesol I ni, a gall un gael bendith oherwydd rhywun arall. Fe esgorau'n gweithredoedd ni heddiw ar fendith neu felltith un plant. Ac wrth derfynu beth am edrych ar y stori fel dameg. Dameg o gariad Duw tuag atom. Ni yw Mephiboseth, yn gloff, yn anafus mewn rhyw le diarffordd nad oes neb yn siŵr ble rydym. Ond y brenin yn ei gariad yn holi a chwilio ac yn anfon amdano. Roedd gan Mephiboseth ofn pan wynebodd Dafydd yn ei balas am y tro cyntaf, fe a syrthiodd ar ei wyneb ac ymgrymodd. Ac o'i weld mewn ofn gafelodd Dafydd yn ei law. Dwi'n mynd I fod yn garedig at ati, fel gwnes I addwyd y dad Jonathan. Wn I ddim a oedd I ymwriad Dafydd pan alwodd e'r hanesydd I gofnodi'r hanes yma I ni gymered fel dameg am ei gariad ef. Efallai nad oedd. Ond o ddarllen y stori, ni allai lain a gweld fy hunan yma ym mherson Mephiboseth. Mae fi yn dlawd heb feddi dim ar Iesu'n rhoddi popeth I'm. Cariad heb ei fath yw cariad Duw. Nid cariad i'r heddiannol, ond i'r anheilwng. Be sy'n yno ni sydd yn cymell Duw i'n caru? Meddyliwch am yn byd ni heddiw. Mae Duw yn edrych ar o beth mae'n weld. Rhyfela, casineb, newynu, ffoaduried, bomio. Hanner y byd yn llwgu a gormod gan yr hanner arall. Nid dim rhinweddau ynom ni, na dim a wnaed ar galfari, fe nachus iddo gari dyn, fe carodd ei fwyn ei hun. Felly carodd Duw wrth rychau anhawddgara erioed a fi. Ydy, mae pob un ohonom yn gweld ei hunan yn Mephiboseth anafus. Dim yn hawddgar yno. Ond fel Dafydd, mae Duw yn ein cyfleidio ac yn ein caru yn angerddol. Pam? Wn ni ddim mwy nag y gwyddau hiraethog. Dyma ddywed wrth ganu am y cariad mawr yma. Dyfnach yw na dyfnder deiar, uwch na'r nefoedd fawr I gyd. Rhaid i'w tewi gyda dwedid, felly carodd Duw y byd, mwyn ei enw. Gawn ni gloi gyda gweddi. Dyma ni yn tad wedi ymgynnull drachefn I ganid y glodydd, ac I osod ein ffydd yn o tio'r newydd. Ti sy'n ein gwahodd I ddod yn y lle cyntaf, ac mae hi fraint aruthrol cael dod a chyd a ddoli. Pobl yn colli gobaith ydy ni ar brydio o Dduw, a hynny am ein bod ni'n dist I gymaint o angyfiawnder a difrawder yn y byd sydd ohoni. Ond paid a gadael I ni ddigaloni, yn hytrach rwy'n ni godi ar ein traed a thwasanaethu di a newyddeb bywyd. Ac yn yr act seml honno, boed I ni ganfod ein lle o fewn patrwm dy bethau di. Gwranda arno, wrth I ni ddeisyfu gweddiau dros yr unig a'r hiraethus a'r gwan, a thros y claf a'r profedigaethus. Dyrodd i'n deimlo a gwybod I sicrwydd fod y beichiau tragwyddol oedd I tanint. Bydd yn agos heddiw at bwy bynnag sy'n teimlo bywyd yn faich, ac sy'n methu dy weld drwy'n niwl angrediniaeth. Defnyddia ni yn gynulleidfa sydd yma yn yr oedfa hon, yn gyfryngau i'w helpu I weld y golau sydd yno ti. Derbyn yn diolch di ffiant, am fod wrth ein hymyl ym mob profiad, hapus a chwerw, yn enw Iesu Grist, y cyfaill mwyaf erioed. Amen.
mi fyddai ar wyliau am ddoi Sul nawr ac yna mi fyddai nôl gyda chi.